You can kneel down. Kneel down. Out, spirit of darkness, out! You can go. The show has been described as a banger. Held on 14th June 2019 at the new government complex as a fundraiser for the National Arts Council of Zambia's Year of the Art, it was termed as a return of the kings of comedy. Isaac Chamba aka Chakamba Chinyanja, Joseph Wamonde Simukonda, Patrick Mwamba Salubusa aka Saulos the Comedy Ambassador, Aubrey Shimumbiluo and Bob Munkosha returned as a team after 10 years of going solo with a comedy show dubbed as the Return of the Kings of Comedy. The opening act was done by veteran actor and comedian Joseph Wamonde Simukonda. Mwalikwata authority, tapali ungalanda shitatati kung'anda ndadelela bufi nishimulebepa nafyo bufi. Abache balishile pang'anda mdala eh, Liverpool alisende chikombe tufikeko pa club apa nasafwala olusapato lwa ku left ndefwala fye lwa ku right, eye contact nabakashinjera abaiche ninkwatako problem nalaisa ninkwatako tuma issues. Isaac Chamba aka Chakamba Chinyanja took to the stage as a second act. Chairmans, twende hand in hand. Baby, you want a pizza? Want a pizza? Want ice cream, dear? Let's go. Kwa, kwa, kwa. Tight. Manje ise, poenda che ku church. 5 years mchukwati poenda ku church. Amuna ali uko. Akaza sala kumbuyo. Kumvela chabu mwalasha ala ku church. Na ya ine. Why? I tell you, there's a difference. Even when a white woman is pregnant and a black woman is pregnant, the way they bother their husbands. Mukazi wa chizungu akankhala na mimba, uzamvela chabu, honey, I want pizza. Baby, I want ice cream. Ise watu angale na mimba. Iye, mzamvela chabu, nifuna dot. Patrick Mwamba Salubusa aka Saulos, the Combat Ambassador, then came to the stage as a third act. Nomba amakondakta okutumpa. Walomba pansi. Wakwera basi. Iyo basi yaima. Umoze akashota muja. Iwo wachilomba wala wa example given. Eh, mukazipempa na imwe, eh? Mudala wa suti enza pempa. Oye muliso. Ah. Aubrey Shumumbiluo, who sent the audience into absolute ecstasy, opened as the fourth act. Paku pakusala mwila upavye kumona wa checking ati kweno uyu mwana kashale mone kashani kuti abakabola aloloshani. If you want to know kweba ati uyu mwana kashinika bola alolo iyo kumulolesha mwaloleshe milomo ngashikulu nishinika bola ala. Nangunga wa mwipu wa mfwalela ndefya suitcase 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 nishinika bolala. The show was officially closed by Bob Nkosha as a fifth and final act. Vanessa Mulila. Ifwe tulife palia. Vakopa belts. Twakata fe Black Mountain. Mwe vanensunga mwapya. Kwingira fe mu vote. Mwavula mweshenu. Awa Lusaka na mwendelera. Awa ne misebo na shiwama. Awa Lusaka is clean. Something positive came out of cholera. The return of the Kings of Comedy has delivered to their fans just as they did 10 years ago. Eric Maliangu Jr. for Z Entertainment News.